Mselxir fell-awen. Wissen ma llan kra iḥessisen iḍ-agi yeslan i nnubat merra n Mizan Lḥeqq? 14 nnubat s lekmal, imken ulac. Akter n 3 cchur ayagi, ɣriɣ-awen seg yiwet tektabt isem-is Mizan Lḥeqq, yettmeyyizen aṭas ddeɛwat deg wawal Ṛebbi. Tektabt-agi tḥeqqeq anwa d awaḥi Ṛebbi n ṣṣeḥ i bunadem. Aṭas n ddyan i yellan deg ddunit, mkul yiwen iḥseb yesɛa di lektub-is, lektub n ddin-is, awaḥi Ṛebbi n ṣṣeḥ. Nukni ilan d imasiḥiyen, nmeyyez di nnuba-agi mkul ssebt ayen yettwaketben deg Ṭurat, Zabur, tektabin n lenbiya d Inǧil. Nḥeqqeq belli Lquran icehhed ɣef lektub-agi s lxir, imi iḥeqqeq belli lektub-agi ṣubben seg igenni, yeɛni d awaḥi Ṛebbi i lenbiya i ten-iketben. Lquran yesseḥfeḍ diɣen belli wid yugin lektub-agi, la Bible, ad ttwaɛaqben. Iḥeqqeq ɣef ayen yettwaketben deg Leɛqed Aqdim, yeɛni Ṭurat, tiktabin n lenbiya d Zabur, mruḍan s Leɛqed Ajdid, yeɛni Inǧil d tektabin nniḍen ilan deg-s. Imken tɛeqlem, kunwi yeslan nnubat-agi akk, amek nmeyyez lektub-nneɣ, lameɛna ur nmeyyez ara Lquran. Ayagi d ṣṣeḥ. Yerna inselmen qqaren ur ilaq ara nmeyyez Lquran, nukni ilan d imasiḥiyen, imi ur nqebbel ara lektub-is d awaḥi Ṛebbi aneggaru. Lameɛna, mačči ɣef annect-agi ur nesɛedda ara ad nmeyyez Lquran deg nnubat n Mizan Lḥeqq. Fehmet, ur nelli ara dagi ad negzem ɣef ddyan nniḍen n ddunit. Lameɛna, nettɛedday nnubat mkul ssebt d ttlata, iwakken ara nerr lɛaḍima i Ssid-nneɣ Lmasiḥ, win yettusemman d awal Ṛebbi, kalimat Allah. Numen, ma nessefhem-awen abrid-is, ad tzemrem imirem ad tmeyyzem iman-nwen lxilaf, ad textirem abrid ilezmen. La Bible akked Lquran i sin, fsin deg tektabt n Mizan Lḥeqq. Ma llan kra yid-wen yebɣan ad teɣrem ayen yettwaketben deg-s, ketbet-aɣ iwakken ara ken-nceggeɛ l'adresse anida tzemrem ad taɣem. Mizan Lḥeqq yettwakteb s taɛrabt, lameɛna mačči s taqbaylit, imken s tefransist, ur ḥsiɣ ara. Music. Iwakken ara iqeɛɛed lehdur-nneɣ merra zdat-wen, ad ɛawdeɣ cwiṭ deg wayen i ken-ɣriɣ si Mizan Lḥeqq. Deg nnuba tamezwarut, nmeyyez acu d lecruḍ iḥeqqen ma kra lektub llan d awaḥi Ṛebbi neɣ ala. Ilaq lektub-nni ad sɛun deg-sen tazmert ad sseṛwun wid yettqelliben lefṛeḥ d lehna n wul. Awaḥi n ṣṣeḥ isefk-as ad yefk lḥeqq i tidmirt n bunadem iɛeqlen ddnub i ikerh Ṛebbi, akked lḥeqq d ṣṣfawa iɛejben i Ṛebbi. Ma lektub llan d awaḥi Ṛebbi n ṣṣeḥ, ilaq ad sfehmen i bunadem akk lfaḍilat n Ṛebbi, yeɛni lmaḥiba-s, lǧuda-s, ṛṛeḥma-s, ṣṣfawa-s, lḥeqq d tidet ilan deg-s. Yerna ilaq lektub-nni ad sḥefḍen belli Ṛebbi d yiwen. Lektub ilan d awaḥi Ṛebbi n ṣṣeḥ, ad qɛiden abrid n leslak i bunadem idɛan, ad sfehmen belli ur izmir ara ad isellek iman-is, d Ṛebbi kan i izemren i wannect-agi. Nḥeqqeq belli lecruḍ-agi merra llan di la Bible. Deg nnuba tis snat, nḥebbir ɣef cchada n Lquran ɣef la Bible. Akken i d-nniɣ seg lina, Lquran iḥeqqeq akken lektub Ṭurat, Zabur, tektabin n lenbiya d Inǧil ṣubben sɣur Ṛebbi mruḍan. Lquran yumer-asen i wid i tt-itebɛen ad qeblen lektub-agi nniḍen, ad ten-kabren, imi ttusemman tafat, d tektabin n Ṛebbi. Neḥfeḍ diɣen akken llan kra imeslayen yettwafen ama deg Lquran, ama di la Bible. Di nnuba tis tlata, ɣriɣ-awen lmital i aɣ-isfehmen akken meǧǧuzan Ṭurat, Zabur d Inǧil. Ataya lmital-nni. Ayen i aɣ-isseḥfeḍ Ṭurat ɣef timezliwt n lmal d tekciwin irɣan kamel, ittuqeddmen ɣef ddnubat n medden, ittili am uxeclaw iɣummen zzerriɛa, armi d lweqt mi ara teffeɣ seg zzerriɛa-nni tudert tajdiṭ di nneqla. Nneqla-nni d lxelq ajdid s tudert tajdiṭ. Akkagni timezliwt n lmal i ddnubat tella d lmital deg Lɛeqd Aqdim uqbel i d-yusa Lmasiḥ. Lmital-agi ittukemmel di Lɛeqd Ajdid s lefdi n Sidna Ɛisa ɣef ddnubat n wat ddunit. Sidna Ɛisa iman-is yenna-d: "Ur ɣilet ara usiɣ-d ad beṭleɣ ccariɛa n lenbiya. Usiɣ-d mačči iwakken ara ten-beṭleɣ, lameɛna ad ten-kemmleɣ. Di nnubat 4 d 5, nḥeqqeq s wayen i aɣ-ǧǧan lejdud, belli lektub, la Bible, ur ttubeddlen ara, akken i qqaren kra medden. Wid ilan tura d wid ilan lweqt Muḥemmed uqbel lweqt Muḥemmed diɣen. Win yebɣan ad ifhem lḥala-s akken illa zdat Ṛebbi iqedsen, yelzem-as kan ad imeyyez wul-is. Ma ur yeṛwi ara imiren s wayen ara yaf deg-s, ad ikemmel umeyyez-nni s wawal Ṛebbi. Akken ara iẓer wul-is amcum, amzun iṭal iman-is di lemri. Lektub n ddyan nniḍen sseḥfḍen ṣṣfa n wul d leɛfu n ddnub, ikka-d seg lḥasanat n win iḥuǧǧen, win iseddqen. Lameɛna acḥal i yeswa dagi lmital i d-iqqaren: "Ay ucbiḥ n berra, amek telliḍ zdaxel?" Ttwafen imeslayen-agi deg Inǧil: "Sired uqbel zdaxel, iwakken ara yuɣal diɣen berra d azedgan." Ilaq lḥasanat ad d-kken seg wul iččuren s lmaḥiba d ṭṭaɛa i lumuṛ n Ṛebbi i netta diɣen. Inǧil isseḥfeḍ-aɣ mačči ad nezlu lmal, ad t-nqeddem i Ṛebbi d timezliwt ɣef ddnub, lameɛna ad nqeddem iman-nneɣ d timezliwt iddren, ittuqedsen, iɛejben i Ṛebbi. S laman deg lfedya n Ṛebbi deg Sidna Ɛisa ara naf ṣṣfawa. S tazmert n Ṛṛuḥ Lqudus izedɣen deg wul iṣfan s idammen n Lmasiḥ, ara nezmer imiren ad nɛejb i Ṛebbi s tikli iqedsen. Lektub, la Bible, sseḥfḍen-aɣ mačči d tmusni lḥeqq ara ɣ-yerren d iḥeqqiyen, lameɛna d ṭṭaɛa i wayen akk yumer Ṛebbi deg wawal-is. Llan wid ittzuxxun s wayen ixedmen i Ṛebbi, s wayen iseddqen, lameɛna acḥal d abrid igad-agi ttaggaden lmut, imi ur sɛin ara tteḥqiq belli ttuɛafan-asen ddnubat-sen. Mačči d nndama kan diɣen ara iselken bunadem, lameɛna d aqbal s wanuz deg wayen ixdem fell-as Ṛebbi deg Ɛisa Lmasiḥ. Music. Sidna Ɛisa Lmasiḥ, Mmi-s n Ṛebbi. Isem-agi yuɣal d amɛuq gar inselmen. Ur qebblen ara merra ad yesɛu Ṛebbi dderya, ɣur-sen lḥeqq, wagi d lmuḥal. Ḥessisen i wayen i ketben imusnawen n zik ɣef ddeɛwa-agi. Win isellen i yisem n Mmi-s n Ṛebbi, ur ilaq ara ad iḥseb deg leɛqel-is ddnub ameqqran, win yettarran Ṛebbi ɣer ṣṣifa n bunadem i d-yettaɣen tameṭṭut i wakken ara yesɛu dderya. Ayagi ad yeḍru kan i umexluq n ddunit. Ṛebbi d lwaḥid, Ṛebbi d ṛṛuḥ, ur yezmir ara ad iddukel s wayen yellan deg ddunit. Deg Inǧil, Sidna Ɛisa ittusemma d awal Ṛebbi, ittusemma diɣen Ibn Allah neɣ Mmi-s Ṛebbi. Ismawen-agi i sin sɛan yiwet n lmeɛna, yeɛni Sidna Ɛisa d awal Ṛebbi, ittuceggɛen ɣer ddunit ad issefhem lmaḥiba d lǧuda n Ṛebbi i bunadem. Ibn Allah, Mmi-s Ṛebbi, lmeɛna-s meḥsub kifkif d ṣṣifa Ṛebbi. Inselmen am imasiḥiyen umnen bunadem iḥwaǧ umehdi gar-asen d Ṛebbi. Sidna Ɛisa ila d ṣṣifa Ṛebbi, ila d Ṛebbi ikemlen. Imi yella mebla ddnub, yuɣal diɣen d argaz ikemlen. Ɣef annect-agi i yezmer netta kan ad yili d umehdi ikemlen, yessnen Ṛebbi, imi ulac ddnub i t-iferqen yid-s. Issin lḥala n bunadem, imi iṭṭef ṣṣifa n bunadem, isanez iman-is iwakken ara yeɛdel netta s bunadem, ḥaca mebla ddnub. Ddeɛwa nniḍen ilan d amɛuq i inselmen d sser Ṛebbi weḥd-s yesɛan tlata iqanumen. Llan aṭas iḥesben imasiḥiyen ɛebden tlata iṛebbiten, yeɛni Ṛebbi ilan d Ṛebbi lwaḥid, imiren ttarran Sidna Ɛisa d Meryama d iṛebbiten nniḍen. D tidet, llan ɣer tura wid iɛebden Meryama, lameɛna mačči d awal Ṛebbi i aɣ-isseḥfḍen ad nexdem annect-agi. Lquran diɣen iḥkem ɣef wid i t-ixedmen. Ataya lmital i aɣ-isfehmen sser-agi, Ṛebbi lwaḥid yesɛan tlata iqanumen. Argaz d yiwen, lameɛna deg-s ttwafen lǧetta, ṛṛuḥ d terwiḥt. Akkagni Ṛebbi d yiwen, lameɛna deg-s i ttwafen Ṛebbi, Ɛisa Lmasiḥ d Ṛṛuḥ Lqudus. D tidet, ulac ayen deg ddunit i izemren ad yili d lmital ikemlen ɣef wayen iqedsen. Lameɛna imi nella nekkni n ddunit, ḥaca d lmital n ddunit ara ɣ-iɛawnen ad nefhem. Daymi Ṛebbi yerra Sidna Ɛisa ilan d ṣṣifa-s ɣer lmital n bunadem, iwakken ara nefhem lmaḥiba-s ɣur-neɣ. Medden ẓran lxir d lǧuda n Sidna Ɛisa, dɣa fehmen iḥemmel-iten Ṛebbi, Ibɣa ad ten-isellek seg yir ddunit, iwakken ara t-tebɛen mačči s lxuf am lemɛalem iweɛren, lameɛna am baba-tsen. Music. Ddwa i win yesɛan ccek deg wul-is, mačči d ameyyez n tidet, lameɛna d ṭṭaɛa i tidet-nni. D aseɛdi bunadem ittḥebbiren deg wawal Ṛebbi, ittili am ṭṭejra izan zdat waman ittazalen, i d-ittaken lfakya-s i lweqt-is. Iferrawen-is ur ttisliwen ara, kra ara yexdem deg-s rrbeḥ. Ṭṭbiɛa n bunadem iban deg tikli-ines. Tikli-ines d lfakya n wayen yellan deg yixemmimen-is tul wass. Win yettḥebbiren ɣef wawal Ṛebbi, yeɛni awaḥi Ṛebbi n tidet, tikli-ines ad tuɣal d tikli iqedsen. Kalimat Allah, awal Ṛebbi, Sidna Ɛisa Lmasiḥ, d win i d-yennan: "Nekkini d abrid, d tidet, d tudert. Ula yiwen ur d-ittas ɣer Baba, ala yis-i." Ṭaleb-as i Ṛebbi, ay gma, ad k-irafeq deg ubrid ilaqen. Imiren kan ara tiliḍ ɣer lǧiha Ṛebbi, deg umenɣi gar tidet d lekdeb, gar lxir d ccer.